akaze abajabalise abasebenzi. Yingakho sithi umongameli kubalulekile ukuthi akabuyele engxoxweni. Amawakawaka abasebenzi bakarhulumente angamalungu emanyano PSA athe bhazalala kwizitalato zele qhankqalazelo kwenyuselo imivuzo. Uvele kwinkundla kamantyi yasengcobo kancinane umama otyholwa ngokubulala abantwana bakhe abane. The fan base also grows because of the results. People want to be associated with winners. Intshatsheli ezikhuselayo ze-DSTV Premiership iMamelodi Sundowns zijonga ukuphumelela indebe ye-Culling Black Label yalo nyaka. Molweni emakhaya nankuvimba wangokuhlwanje. Amawakawaka abasebenzi bakarhulumente nabangamalungu ombutho we-Public Servants Association bathe bhazalala kwizitalato zeli beqhankqalazelo kwenyuselo imivuzo namhlanje. Olu qhankqalazo losuku olunye belujoliswe ekuqhankqamiseni ukukhatywa kwesibonelelo sikarhulumente sokunyusa imivuzo ngo-3%. Kodwa olugwayimbo lwamalungu ayi-230 e-PSA khange lube nafuthe litheni ekumiseni inkonzo zikarhulumente. Abaququzeleli bogwayimbo lwabasebenzi bakarhulumente bebelindele ukuba zime ngxi iinkonzo zesebe lemicimbi yasekhaya namhlanje. eBeit Bridge eLimpopo yonke into ibisenzeka njengesiqhelo, kodwa kudlule iiyure eziliqela zingahambi zigadla kumda welibombo neMozambique. Lo mtholo ngolayishile since ngawulayisha kuthandi. Namhla is 3 days solo nemtholo yi-1. Solo sihlele ebhoda sesidakhile sikhona ikhamba. eThekwini KwaZulu Natal babethe ngenqindi etafuleni abasebenzi besithi baza kuqhubekeka nogwayimbo ade urhulumente azive izikhalazo zabo, kwaye bafuna kuphinde kubuyelwe kwisithebe sengxoxo. Umongameli uRamaphosa selokhu angena esikhundleni akaze abajabalise abasebenzi. Yingakho sithi umongameli kubalulekile ukuthi akabuyele engxoxweni. Sizimisela ukuxoxa kulo 10% wethu, asisho ukuthi asizimisela ukuxoxa. Ukanti eGauteng bezihamba ngesiqhelo iinkonzo zokungena nokuphuma kweli kwisikhululo senqwelomoya iOR Tambo. Kundlunkuluweli ePitoli abasebenzi babambe umngcelele nobusiya kwiofisi zesebe lezezimali nalapho bahambise khona uxwebhu lwezikhalazo. Abasebenzi bakarhulumente bebekugwayimbo batyhola urhulumente ngokungabathatheli ingqalelo. We are dealing with a very, very arrogant government. When they come to power in 1994, they said that they are the government who listen to people. They said that they are government of the people. Are you seeing them as government of the people? Kusenjalo, kwiphondo laseNtshona Koloni, umbutho wabasebenzi ukuchaze ukuphela kwesibonelelo semali eliwaka njengokucuthwa komvuzo. Amalungu ePSA kunye neFedusa benze umngcelele oya eParlamente beyokuhambisa uluhlu lwezikhalazo nezijoliswe kumongameli. Effectively, from the 1st of April 2023, people will be getting a decrease in salary of R1,000. The other huge concern for us is the attack on collective bargaining. I-Public Servants Association inike urhulumente iintsuku ezisixhenxe ukuba aphendule izikhalazo zabo kwaye barhoxise ngelithi xa bengaphenduli baza kwenza inkawungenja. Uvele kwinkundla kamantyi yasengcobo kancinane umama oneminyaka engama-32 otyholwa ngokubulala abantwana bakhe abane. Kutyholwa kuba aba bantwana bobane bagetyengwe ngehamile belele. Umtyholwa ubonakele ezolile ngethuba efundelwa amalungelo akhe ngumantyi enkundleni ujongene namatyala amane okubulala. Umtyholwa uye wacela igqwetha eliza kummela nanjengoko inkundla ekholelwa kwelokuba ityala lakhe linobuzaza. The state has indicated that it will oppose bail in this matter because it is a Schedule 6 offence where 4 people were murdered. The matter has been enrolled on the strength of the evidence that we got from the docket, which means we were certified in the state that there is enough evidence to prosecute in the matter. Utata umtyholwa ufuna intombi yakhe inikwe ithuba lokungcwaba iintsana zakhe. Ubanga ngelithi umtyholwa ukhule nengxaki yoxinzelelo lwengqondo yaye bakrokrela kuba oku kukhokelele kwesi sithwakumbe. Kona ngokominqweno yam bendinqwenela into okokuba sithi singcwabe nowamkhuphe olwasuku lunye.
Esehlo sishiye usapho nabahlali bekhwanqisekile, kuthunyelwe onontlalontle kuba banikezele ngoluleko lwengqondo. Indawo leya esithi sifuna into yoba sibe nobambiswano i-Department of Social Development sisithi masingajongi le nto yokuba kukho abantu ababuleweyo ngoku, kufuneka sombe nzulu ukuba ithini background yaba bantu. Basesijongile imeko yokhaya ayintlanga, iyadinga ukuba urhulumente angenelele. Urhulumente ke wesithili nowengingqi uyangenelela, nathi siliphondo sizawungenelela. Eli tyala lirhoxiselwe umhla we-17 kule nyanga logama uMtyholwa esiseluvalelweni. Ikomishoni yamalungelo oluntu inike inkokheli ye-EFF umnumzana Julius Malema iintsuku ezilishumi ukuba arhoxise intetha zenzileyo kumsitho we-EFF obanjwe kule nyanga egqithileyo. Oku kumalunga nesikolo samabanga aphakamileyo iBrackenfell nomfanekiso wevidiyo obonisa umntu omhlophe betha ilungu lombutho. Kutyholwa ngokuba uMalema wayalela amalungu e-EFF ukuba angoyiki ukubulala nanjengoko esithi maxa wambi umzabalazo unyanzelisa ukuba kubulawe xa kunyanzelekile. You must never be scared to kill. A revolution demands that at some point there must be killing, because the killing is part of a revolutionary act. Zezintetha ezenze ukuba inkokheli ye-EFF umnumzana Julius Malema abekanti ujijisana nekomishoni yamalungelo oluntu. Le komishoni ifuna uMalema arhoxise ezintetha kwaye axolise. I-EFF iphendule ngengxelo kule komishoni, iyaziphika izityholo zokuba inkokheli yayo umnumzana Malema yayiphembelela intiyo nodushe kumsitho lombutho eNtshona Koloni. Lo mbutho uthi ikomishoni icaphule ingaqaphelisisanga intetho kaMalema ipheleleyo. Any racist that plays next to the EFF and threatens and beat up the membership and the leadership of the EFF, that is an application to meet your maker with immediate effect. Ikomishoni yamalungelo oluntu ithi ezintetha zikaMnumzana Julius Malema ziqwalaselwe zajongisiswa ukuba aziphembelele intiyo kusini na. We have very carefully considered his statements and judged them against what the Constitution and the law provide, as well as what the judges in courts like the Constitutional Court have decided with regard to what constitutes hate speech. And we have come to the conclusion that these statements do encourage violence. Le komishoni inike uMalema iintsuku ezilishumi ukuba arhoxise kwaye axolise ngezintetha, kungenjalo asiwe enkundleni. Kuqhambuke umbhodamo kwiholo yoluntu yaseNgwakora Mahlode esishekho eLimpopo kwintlanganiso yabahlali kunye nosodolophu wasePulukwane uJohn Mpe. Abahlali basesishekho nasePulukwane bakhalazela ingxaki yamanzi nesele kuphela inyanga ezine bengenawo. Imimoya ibiphezulu kuthukwa usodolophu. Kuye kwanyanzeleka ukuba abakwantsasana bangenelele ukuthomalalisa le meko. Abahlali bathi abanathemba lokuba oluthethathethwano luza kusombulula ingxaki yokunqongophala kwamanzi esishekho nakwindawo ezingqongileyo. I don't believe that this issue will be resolved because of the mayor is undermining us. He's taking us for granted. He's neglecting the community. We've been sending memorandums to him. We've been giving him 7 days, but he was not getting back to us, the community. Kwiveki ezimbini ezidlulileyo, abahlali basesishekho bavale indlela emva kokuba umasipala engakwazanga ubabonelela ngamanzi. Ukanti usodolophu uMpe utyhole abaqhankqalazi ngokuqhutywa zezopolitiko. We are appealing to politicians to say that while we've got a challenge, let them not take advantage of the genuine demand really of the people in terms of services, basic services such as water, of which our people cannot live without, to politics. Ngaphandle kokungenelela kukamasipala kutshanje, ezinye indawo ezifana neLuthuli, liRhaye laBathu, isishikho kunye nemimandla yasezidolophini efana neBhendo neFlora Park ePulukwane azikafumani manzi oneleyo.
Amawaka abasebenzi bakarhulumente angamalungu emanyano Public Servants Association athe bazalala kwizitalato zeli eqhankqalazelo kwenyuso lwemivuzo. Oluqhankqalazo losuku olunye belujoliswe ekuqaqambiseni ukhatywa kochatha we-3% obekwa ngurhulumente etafileni. Kunjalo olugwayimbo alubanga nafuthe lutheni kwinkonzo zikarhulumente. Ukanti abantu baphefumle ngelinqaku kwikhasi lethu leWhatsApp. Kuqhankqalazo lo-right because kaloku o-3% uqale wayintoni kwizinto eziduru kangaka eSouth Africa. I-inflation iphezulu, izinto ziduru, zephinde kuthiwe konyuso lwabantu ngo-3%. U-3% uqale wayintoni. Indenzela inkxalabo msasi into yokuba sibone abasebenzi kwelizwe loMzantsi Afrika ukuze ziviwe izikhalazo zabo okanye zelingqalelo funeka bangene ezitalatweni bakhalaze. Yenza inkxalabo kakhulu msasi loo nto leyo. Laba abantu kudlalwa ngabo kunini bengagushulelwa imali kepha kube kukhona abantu abadla imali ngapha nangapha ongqongqoshe nje bona bathola ukukhushulelwa imali abakhokhi ima-rates abakhokhela ipetrol. Indaba kudlalwa ngabasebenzi okuyibona abantu abakhanda imali. Uhulumeni udlala ngabo kungane ngabakhokheli imali lena bakhala ngayo. Lo 3% akawubeka etafuleni uthi abawenzeni ngoba mncane naye ngeke nje azawenze lutho lo 3%. Into yosiza ukuthi ke zihlangane izinywana zibe nazo ilinye zokuthi ke abasebenzi babo akekho nento osebenzayo bonke banganesiteleka. Ikona kosiza ukuthi uhulumeni akwazi ukuzizwa kahle izikhalo zabasebenzi. Zazaza abantu abasakhalazela into ka 3% thina ngosikhalazela ungaqashwa umsasazi bengononyamezela ke nokuba kulonyakuzayo xa kuphinda futhi kukhushwe ezinye imali futhi bengona abakhalazayo. Usakela mongameli welu umnumzana David Mabuza uxelele amagqala omkhosi eKapa eNtshona Koloni ukuba unomnqweno wokuba amaqithiqithi abo omhlala phansi ahlawulwe kule nyanga izayo. Mabuza ungusihlalo wekomiti nesungulwe ngumongameli Ramaphosa ebenikezela ngendima eseligangathiwe ukusombulula ingxaki neziphakanyiswe ngalamagqala ngokuphathelene nemali yawo yomhlala phansi. Bekusele kulixesha amagqala omkhosi angabhaliswanga ekwidabi norhulumente malunga nomhlala phansi. Ukujongana ngezikhondo zamehlo kwadala ukuba kuthinjwe umphathiso wezokhuselo namagqala omkhosi uThandi Modise kunye noogxa bakhe. Ngamagqala omkhosi awayenomsindo ngo-Oktoba wonyaka ophelileyo. It is our wish that come December UMabuza uthi kukho imibandela ethile esafuna ukulungiswa. It is unfortunate that when we demobilized the combatants and integrated you into civilian lives, you had to return to your communities where opportunities for employment with your skills sets are severely limited. Eliqela likhethekileyo nebelijikeleza kuzwelonke lihlangana namagqala omkhosi lithi ngoku kushiyeke iphondo lakwaZulu Natal noMntla Koloni. Dingilulama Matya weendaba ze-SABC eKapa. Amagqwetha amele inkulu baphathiswa yaseMpuma Koloni Oscar Mabuyane kunye nowayesakuba ngumphathiswa wesebe lemisebenzi yoluntu Babalo Madikizela ebexoxa namhlanje kwinkundla ephakamileyo yaseBhisho ngelithi mayibekelwe bucala ingxelo yomkhuselo woluntu onqunyanyisiweyo Advocate Busisiwe Mkhwebane. Lamagqwetha athi uMkhwebane watsiba umda wakhe ngelixa ephanda izityholo zorhwaphilizo kumasipala waseMbizana. Amagqwetha kaMabuyane kunye noMadikizela afuna le nkundla ibeke bucala ingxelo kaMkhwebane. Bathi inomkhethe kwaye makabhatale indleko zamagqwetha. Bakwathi bingengomsebenzi wakhe ukuphanda ityala elikumila nje. Here today with an explanation of why she signed two different reports. Grammatical errors, extra remedial action, taking out a paragraph. How did it happen? We know that at the time when the loan agreement is entered into between Mr. Mabuyane and Mr. Madikizela is not working for the state. Then they agree to loan each other money. And the person who gives a loan to the other is the person who doesn't work for the state. But we submit that the loan agreement is entered into by individuals in their private capacity. Kusenjalo igqwetha elimele uMkhwebane liyazinyevulela izityholo zokuba le ngxelo yakhe inomkhethe. In the Rule 53 record, we're saying there's no point
there's nowhere where it shows bias or any improper motive by the public protector. Isigwebo siseza kuwiswa ngosuku elisaza kubhengezwa. Bobabini uMabuyane noMadikizela khange balibeke enkundleni. Abongile Yankees kwiindaba ze-SABC eBhisho. Inzululwazi zebhunga le-geoscience zithi azinakutsho ukuba azinakuphinda zibe khona ezinye iziganeko zohlaselo lwenyikima kwiphondo laKwaZulu Natal kwixesha elizayo. Sezigalelekile ezinzululwazi kweli phondo ukuzoqhuba uphando olunzulu ngendawo eyenzeke kuyo ubungakanani nefuthe lenyikima amatyeli amabini kwimpelaveki edlulileyo. Ezi nyikima bezilinganiselwa kwi-3.9 no-4 esikalini kwaye xa zingako zidala umonakalo omncinane. Council for Geoscience iqoke izakhamuzi ezimbalwa ezabhala ngokuzamazama komhlaba enkundleni zokuxhumana. UMasisi Nene waseMgungundlovu waba ngabanye bokuqala ukubhala ngokuzamazama komhlaba kwangesonto. Indlu ahlala kuyo ikufloor yesibili kuleli bhilidi. Ngezwa kungathi ukuduma wezulu kwe-truck yedlulayo. Kodwa manje it's not a truck. Ngezwa kunyakaza udongo. Uthe ngiyaphenduka ngezwa kunyakaza isibuko. UMgungundlovu ucishe uqaqane ngamabanga angu-100 kilometers nalapho waqala khona ukuzamazama eKokstad. Kona kwalandela ukuzamazama kwaseThugela Ferry okwaba isikali esingu-3.9. Sekujwayelekile ngoba kungesikudala eminyakeni ka-2019 besikhona futhi ezindaweni lezi ezingako Brema ko Jolvet. Siyenza lona lolu cwaningo olufana nalolu. Ososayensi bathi akukho qinisekisa ukuthi angeke kuphinde kwenzeke ukuzamazama komhlaba okukhulu kunalokhu. Nemphakathi iyazi ukuthi izimo lezi zihlezi zikhona and ukuvela kwazo zingavela noma yinini, asinako ukuthi singathi kuzovela nini. Uchiliza uthi bazoqeda uphenyo lwabo ngempela sonto. Bongani Gema indaba ze-SABC eMgungundlovu. Iphulo lokuphuhliswa kwentatheli kwicandelo lezimbiwa lingene kunyaka wesine emva kokunqunyanyiswa ngenxa yokumiswa ngxi kwentshukumo kulandela imiqathango ye-COVID-19. Imena Journalism Training idibanisa ingcali nentatheli kuqeqesho lwaminyaka le oluqhutyelwe eRhawutini ze liyokuqukunjelwa kumgodi wamalahle eMpumalanga. Ukumbiwa kwemigodi kwadlala indima ebalulekileyo ekuhlanguleni uqoqosho lwelizwe ngexesha lokumiswa ngxi kwentshukumo kunqandwa ulwamvila lokugilika nkqo kagawule geca icorona. Icandelo kuqeqeshwa kwentatheli lemena lixhobisa intatheli ezingompondo zihlanjiwe nomakoti kwicandelo loqala zive. I-MJT inxalenye yeMena Academy kwaye idibanisa iingcaphephe zezemigodi kunye neentatheli ezihamba phambili kwezemigodi. Inkampani etyala izimali kwimigodi eyomba amalahle KwaZulu Natal, eGauteng naseMpumalanga inezicwangciso zokuqinisekisa ukuba elicandelo lithi gqo lokuvelisa imisebenzi. Sidimisele ukuthi ngomnyaka wa-2023 siqhubeka ukutshala imali, sivule imali letimbalwa kuze ukuthi sakhe imisebenzi lengalingana etinkulungwane letimbili nemakhulu lasihlanu. Iphondo laseMntla Kapa lifihlelwe intonga emgqubeni ngabatyali izimali kwicandelo lezimbiwa. Likhona ithemba lokuba isichazi magama nesigqitywa ukushicilelwa kutshanje singasindisa ulwimi inu ekutshabalaleni. Lo msebenzi wokushicilela esi sichazi magama sithabathe iminyaka emibini ukhokelwa liqela lamatshantliziyo ngeenzame zokubola ulwimi lubhalwe phantsi. Ngumntu omnye kuphela okwazi ukuthetha olulwimi inu ngokugqibeleleyo kweli umakhulu Katrina Esau kunye nomzukulwana wakhe bathetha olulwimi inu. Ngaphambili kwakukho iingcinga zokuba lulwimi lwatshabalala kudala kwingingqi yaseKalahari, kodwa ngeminyaka ye-90s aqhuba amalingo okulivuselela. Ngoku kukho ithemba lokuba esi sichazi magama siza kukhokelela ekubeni uninzi lwabantu baluthethe olulwimi. Kwezemidlalo, intshatsheli ezikhuselayo ze-DStv Premiership iMamelodi Sundowns sijonga ukuphumelela indebe ye-Culling Black Label yalo nyaka. iSundowns izakudlala umdlalo wayo wokuqala kwi-Culling Cup e-FNB Stadium ngomgqibelo. iBrazilians lelona qela lizibalule ngempumelelo kunawo onke amanye amaqela kwibhola loMzantsi Afrika kwaye zinethemba lokuqhubela phambili nempumelelo.
Iza kuba ngunyaka we-10 we-Carling Cup nebidlalelwa ngamakhosi namabhakabhaka. Kulo nyaka abadlali bavotele amaqela amane, iChiefs, iPirates, iSundowns namaZulu. iSandawana iphume kwindawo yesithathu ngenkxaso yabalandeli. We as Mamelodi Sundowns are doing a hell of a lot of work behind the scenes, not just to grow the fan base, because the fan base also grows because of the results. People want to be associated with winners. Iqela laboyelo linabadlali abasixhenxe abapikelwe kwimidlalo yobuhlobo yebafana bafana. It's been a pleasure for me to be part of such an amazing team, massive brand on the continent. I set so much high standards for myself. I know I'm a big player, so I don't need anyone to tell me I'm a big player. So that's why I'm here in Mamelodi Sundowns, and that's why I'm playing. Ngentsimbi yethoba ngomgqibelo kuzongquzulana ingcwelerha ze ephumeleleyo ilinde phakathi kwamakhosi nezikamagebhula esiqhelileyo lendebe. Amasabekwe umphokoqo unexhala. Ndibulise mbukeli ngicela sikhongozele nalo qikelelo lwemozulu ngokuhlanje mbukeli sabona kaloku lamathuba amahle kakhulu emvula phaya eNorth West ungena eFreystata eLesotho ukuyokuthi phaya eGauteng ngokunjalo nakwindawo ezikumandla waphaya eMpuma Koloni kanti ke kwindawo ezigudlunxweme phaya eMpuma Koloni uyakuthi phaya KwaZulu Natal silindele nje iintshizane ezithe qaphele ke mbukeli into ba lokho silindele isibhaxu zenkungu phaya eMpuma Koloni ukonyukela phaya eMpumalanga uqhube ngono obuthelo mbukeli kanti ke kwimandla sentshona noko sabona abaqatsu nje kanti ke ngomsombukeli sahlaba umhlaba kwindawo ezikumzantsi intshona welizwe kodwa ke zikhona ezazibhaxu zenkungu kwindawo ezigudlunxweme zakuthi qolo ke zisina ezamvula kwimimandla esempuma ingakumbi ke phaya eFreystata North West ukuyothopa kwindawo ezisempuma Koloni kanti ke kusekhona nezazibhaxu zenkungu ezilindelekileyo phaya KwaZulu Natal uyakuthi phaya eMpumalanga uyabongozwa ke mbukeli into ba uqaphele kaloku la mililo yamadlelo elindelekileyo phaya kwalaphondo lase Northern Cape kanti ke kusenjalo ngomso silindele indudumo ezimandla mbukeli phaya eNorthern Cape ngokunjalo naseFreystata ukuyakuthi phaya eMpuma Koloni masijonge into ba wona amaqondo okutshisa asibeka phina ndingatsho mbukeli ndithi noko lihle izulu kwindawo esembindini welizwe amaqondo abetha ku15 eDiara ku17 omhle Vryburg ngokunjalo naseUppington kanti sisithoba phaya eSutherland aphinda athathiseke torho amaqondo ngo13 eFredendal ngelixa silindele u16 eVostile eGqeberha ngu17 napha eMonti kanti ke ngu15 eMthatha ngelixa ingamashumi-20 eRichards Bay eGauteng ngu14 zebe ngu18 eliphalale ngelixa silindele amashumi-20 phaa eMusina ngokunjalo nasephalabhorwa xesha bulamgama sijonga ukuba izinto ziminjani nangomsombukeli ndingatsho ndithi noko lihle izulu amaqondo abetha ku25 eKapa Lodumo naseFredendal athathiseke ngo29 eCalvinia liyatshisa ke mbukeli ngo35 eUppington ngelixa silindele u28 omhle phaya eKomani ngu21 opholileyo eBethlehem naseGauteng zebe ngu29 eliphalale kamnandi mawethu.